Ia pil·manganiko asol nikna sike re·bagipa mande. Welcome to my, our song. Film momo choane. Iba telbo ripengrang, iba telbo, iba. Good morning ripengrang. Rimchaksoa sakantikon ia angni gitalgipa video-ona. Da·alde anga ian ia Bangsi a·paloni, Bangsi a·pal samba Beti a·pal inggipaoni Kharkurta aro A·dokgre area-rangchirok ia ong·a. Ian first-gipa ian Impil Malikni dokanoni re·angchenggen ripengrang. Da·ode ian angko Walfang TV Production aro bisongmung anga re·anggen. Bisong angko drop ka·na am·enga Kharkurtaona. Bisongmung da·ode re·angna am·enga, bisong sokbana am·engjok. Nikming anga bag-rangko, angni bag-rangkode tarie man·aha ripengrang. Ian nibo. Ian angni bag-rangkode set up ka·man·aha. Da·ode ian bisong re·bongjokna, da·o Tongsaro sokbongjokna, nikming ia bang tarie miksue dongsoenga. Ia nokon anga baitaba salrangna dongaha, mitela ambikoba, angko nike chakchikgija angko nok chaksoanigimin, aro ia tusina gita angna nokkoba bisong on·aha. Mongolbaroni anga iano donga, aro ia songrangkon mija Mongolbaroni anga rorame donga. Anga na·songna Broniko gronggen ine aganata, indiba Broniko anga da·ona kringkringba grongna man·kuja ong·a. Bian bachiba re·angana ine agan ong·a, noko dongja, nikming anga grongna man·ja, na·songna Broniko gronggen, gronggen ine anga mijarangonin video tariata, indiba grongna gita man·ja. Makenmo, anga Kharkurta re·ange, re·bapile anga Broniko gronggen ine anga chanchionga. Grongna man·tele, North re·baimina Legend-ko grongna man·jaode loss ong·genmo, Legend-ko gronghe re·anggen, North re·baani namgni dongjamo, Legend-ko grongja, indakemina anga ian da·o anga A·dokgre aro Kharkurtako wenange anga iachibakan re·bapilgen ine anga chanchionga, aro bisongba oka miklongamo, igitan re·bapilbona Bronikoba grongna man·kuja, Bronikoba grongna man·kugen, aro Nikoskoba grongna man·aming, mijalni grongna man·a man·ja, biaba bachiba busy ong·e dongana, indakemina grongna man·kuja Bronikoba. Ia nokdango, ia nokon donga, ue anga baitaba salrang ong·aha, ia nokon donga anga, mitelamo noktang nokgipakoba dingtangmancha, nokkoba dingtangmancha patiani ong·skachina. Ian da·ode re·angna tarina am·engjok. Ja·man na·songna nokrangni manderangkoba anga mesokatgen. Ja·man niangaibo ripengrang. Ian gumiba da·ode re·baaha, ia jongrang, ia jong photo ka·rikjana, photo ka·rikna am·enga angming. Mijalonin donga bisong noko, indiba photo ka·kuja da·onan biamo. Ambinode da·o bia photorang ka·anggen angming. Photo sotorang ka·eminga da·ode ian ong·katgen. Walfangba sokbakuja, aro Chiansalba sokbakuja. Da bisongni sokbako senge, chinga joljol re·anggen, Impil Malikni dokanchi re·anggen, da chinga niangaibo joljol na·songna. Impil Malikkoba grong mesokatgen, iarangan Impil Malikko grongna skina am·giparang. Grongtelgenmo. Grongtelgen. Da·alde, ia. Impil Malikko grongtelgen. Chat ka·ata chinga da·o mangmang chat ka·ata bia 1 bajirangode, Robibar da·ode, Robibarode 1 bajirango dokan kuliani bia angna reply ka·ata, call ka·ode reply ka·ja. Iba chat ka·ata bia reply ka·a, 1 bajirango anga dokan kuliani mina aganatonga. Ima da·ode 11 baji ong·na am·jok, pringonin mikka ua. Da·ona kringkringba namkuja ian. Alamala alamala ga·ake dongkonga, da·si pringnin chinga 10 bajirangon re·anggen ine chanchiaming doa. Mikka uanigimin da·onaba re·angna man·kuja aro Walfangba sokbakuja, Chiansalba re·genna, biaba sokbakuja aro Nengminja TV-ni owner-ba re·gen ine aganatonga, da·siode biaba re·ama re·jaoma angko drop ka·e dontokna am·enga bisong Kharkurtaona. Na·songna inta ja·man mesokatna ripengrang, bye. Ian da·ode, iarang photo sotorang ka·toktokenga. Ia ambi bini nokon dona, mitela ambikoba. Bini noko angko baita baita salna donga ina. Ambiba maikobarang aganatgenma angni channel gimin. De, na·simang iana dakchakbo. Paisa gri, tangka gri. Nimin na·simang iana dakchakpabone, ripengrang. De. De, mitela ambikoba, dingtangmancha. Nokdango angko baita salna dongna on·anigimin, andi dakgiparangko man·gni ka·rongjajim mo, indiba nokgipani ka·sanichi gimikan, ia gimikan ong·aha. Ian da·ode photorang ka·emina chinga re·anggen. Ian da·o re·bonga bisong sokbakujana, sokbana am·jokna Walfang comedian na·song ma·sionggen bikode bian da·oba mijaloni kringkring, mija Mongolbaroni kringkringan ian bisongming anga dongonga. Da·oba bian angko Kharkurtaona sale dongen ine mingna, da·oba bia re·bongamo. Da·o ja·mano na·songna mesokataina, bia re·bajokono. Ian da·ode ia actor-rangan angko sale dona am·enga, aro iarang. Da·o re·angna am·jokha. Ia, chela. Biade crush ong·a hai. Ra, nok mitela ambi. Da·o chinga Impil Malikni dokanchi re·angskagen. Ia, ia ane, ia actor-an Impil Malikko grongna sikbatge re·gipade. Asolde. Tangon biaba angko namnika, angaba biko namnika ro. Oh, indakesa. Indake nang ong·a bisong. Na·songna tongsa tongsa soktokode mesokatna ripengrang, da·ode chinga ian gari ge·sao sakgittam re·angna am·enga man·deken videorang ka·nane. Aro current-ba dongja da·alde, battery-ba dongja. Ripengrang na·songna tongsa tongsa soktoko mesokatskana. Bye bye. Ripengrang, da·ode chinga ian Jaduni nokona sokbaa, Jadu re·chaniaming diba bia da·ode. Ino buri ra·anigimin. Ino chinga re·baijok maina Ambin unaba bia ka·oba iba julna nok jamko nikjola gita. Iba sangaijok chang inon bi nokonan. Da·ode ian biaba inon dongsoaba dongsoa burigipani nok ian. Da·o chinga inoni Imphal Malikni dokanchi re·angkugen. Da·si na·songna video-rangko ka·bana man·jajok, neng·a chinga saktamba aro bag kiba ki·bana nangemingna video-rangkoba ka·bana man·ja ian. Da·ode Jaduni nokoni video-koba a·bachenga dongjok. Da·ode Imphal Malikni dokansa re·angska nok chingade. Iarangmang iba. Oirang donga. Oi, ia Jadu donga. Ja·man na·songna. Jadu, aro ian na·song, ian ma·si ong·gen. Ian Amrit Sira ong·a, ian Kharkutta-ni rapper, nang·ni acting-ko, maibako aganpotdo, maikobarang. Ani? Super ian, umarangko. Oh, da·osa manderangko chonniken gipa ong·a. Da·osangko manderang chonniken, supetken gipa ong·a bide, ia rapper de. Da·ode ia chinga. Support ka·bo binaba mo. Na·songna Jaduni biako cha·na bagita rama i·bana nanga, ikoba mesokatjolgen. I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing in the ninth inning. There ain't no point in resisting. Living life like a dream, live it right, that's the thing. Every night, got a team, I've been tied to the scene. Out on stage, hear 'em scream, okay, it's a dream. And I pray as a team, one day it'll be me. If I want it, then I get it. Head down, don't regret it. Push myself to the limit. If I play it, then I win it. I'm just saying, I'm just living for today. For a minute, I don't stay, I just visit. Have no shame, I admit it. Looking right at me to see if I succeed, to see if I believe. They're looking up to me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me now. Da·ode chinga Kharkutta bajar sepango sokaha. Ia chibakan Kharkutta bajar aro ia chibakan Imphal Malikni dokan. Ia chinga Imphal Malikni dokancha re·anggen. Chinga ia gita re·baa. Ia chibaka ia sepangon Kharkutta bajar ong·aiaha. Aro ia chibakde Imphal Malikni dokan ong·angen. Bang·a ino mande sengstokenga bisong. Na·songna Imphal Malikni dokano sokjoko mesokata inok. Ian ripengrang, finally, da·ode chinga Imphal Malikni dokano sokbaaha. Ian Imphal Malikni dokan ong·a ripengrang, da·o ian chinga sokbajok ianona, da·o na·songna Imphal Malikkoba mesokatgen ripengrang. Da·o na·songna Imphal Malikkoba mesokatgen ripengrang. Da·o niangbo chinga da·o sokbaaha. Ya, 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 aro. Dokano kam ka·gipa. Finally, sokbaaha da. Robibaroba bisong dokan kulaia, indiba 1 bajine kulaiana. Re·barimbo guys, na·song. Ia na·songni abi, ga·sugipa, Kharkuttani. Salpara, idu Salpara. Salpara, Kharkutta Salpara mo? Oh, idu Salpara, Salpara. Kharkutta Salpara mo? Kharkutta Salpara nobo ate ya. Ian Kharkutta Salpara ingipa ong·a, na·songna mesokatgen. Ian Kharkutta bajar chanide gitan i·bana nanggen. Io arangba i·bongjok. Ian Imphal Malikko asol nikna sike i·bakgipa mande de. Ichi baknade ian ode na·song. Ian Imphal Malikni dokan de ramaon nikangaina. Ian ramaon. Kharkutta bajar chibakni i·baode ichibak i·babo. Ian joljol na·song Imphal Malikni dokanko iano nike agenok na·song. Da chinga ino cha·ani ringanirangko jakangchenggen. Cha·ani ringaniko jakani ja·mano na·songna mesokatskagen ripengrang. Bye bye. Ya. Biko nikna man·e bilongen kusi ong·aha. And welcome to my, our shop. Welcome to my dokan. Dokan. Imphal Malik shop. Ya, niatbo. Welcome to Imphal Malik shop. Iano pizza man·gen, aro mai maiko man·gen, momo man·gen, chowmein man·gen, aro bang·a man·a nide mo. Bang·a. Ya, ibo ian. Ian abide da·ode on·tisa busy ong·kalengakon. Oe, ja·man mesokata na·songna de. Ia, Imphal Malikko nina sike i·bagipan busy ong·ani gimin nikna man·kujaenga. Oe, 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 busy ong·a. Bia on·tisa duk ong·enga, on·tisa. Asonde angade indakpile nikna ka·oksiani, ka·oksie da·o nikahani gimin indakpile gisiko kusi ong·eming ka·oksipila gita dakangming duk ong·a gita dakpila da·o. Chinga da·o. Na·song aganatbo, chinga mai maiko cha·bo. Iko cha·bo ma, iko cha·bo ma, iko cha·bo. Na·song da·o comment ka·e aganbo, chinga na·songni comment-ko nikemna cha·sraino. Welcome to MP Malik Shop. Sobarengba na·ode ibabo ian Salpara shop noba sabon ong·taijane dene. Dokansa. Ian momoba ga·su ga·su na·songna picture-oba mesokagra na·songde tarie on·a iana. Oe, ia nibo chowmein-rangba donga. Aro ia asol pizza. Chingaba ikon cha·na iba da·o. Ia mande bang·a. Ia boda dakgipa donga filimo. Ia ga·sugipa donga. Aro ia jadu donga. Aro ia actress-rang donga. Aro ia actor donga. Aro ia mosaba chingming iba pa·a. Na·songna ja·mano mesokatena, chinga da·o cha·anirangko order. Guys, da·o chinga ia momo sokbaha. MP Malikni dokanona basakonin momo cha·na, momo cha·na ine chinga iba. Doba da·ode ian momo cha·na ibaha. Ian dakgiparangkosa cha·engana. Ia, de. Da·o na·songna momokoba cha·e mesokanggenne. Sengaibo. Ga·sujok. Jal·ikba sa·dikpile taria. Mo·dakbakoni taria, dakpile tua. Hi guys, surprise on·na gita am·enga. Hi, babu. Hi guys. Ekdom tip top. Iban pun langsung kal kuta ong·a ian. Hi guys. Da·alde, nokba MP-ni dokano nakpeming, indakpile cha·anirang ga·suako da·alsa nikaha angade. Basakoba na·simang re·baode. Te, bia agana skachina. Ian angni manderang. Nomerang, sabarang ia jaduko nikode a·songde, panteni chanchinabe bide me·a pasajok. Ia, me·a pasajok bide. Nomerang ninabejok bikode. Dakpile momo tuane. Iba telbo ripengrang, iba telbo, iba telbo. Momo dakpile tu MP Malikni dokano. Oi, mama. Mai dake nikana cha·anirangko aganat. Tua mo dakpile? Aiyo, angan dakpile. Janggi tanga gimikko angan dakpile cha·ani toako nikkujachim diba. Ba. Nogipa MP Malikni dokano da·o cha·aniora. Do·chi mamlet ka·mangmang angan dakpile toa. Oe. Na·simangba changsa cha·ahode iba tetenes kagen ripengrang. Oe. Nigimin re·babo, cha·bo, ia Kharkutta-oni on·titi napaon bini dokanko man·gen ne, ripengrang. Oe, re·babo, cha·bo, ekdom cha·anirang ga·sua. Na tunikama na·ba? Tunika. Cha·mangmangan toa, Salparaoni re·babo. MP Malikni dokanko man·a ong·ode, Salparan gipaona re·baibo. Dakpile toa. Mo, toaba mo? Bini dokanko man·na skode Saralpara re·babo. Ekdom toa, agana nangja toakode. Na·song mingani ong·ja, asa mingia. Mande bang·a, bilongen. Bang·jok mande. Da·side chingararan bamang, da·ode mande bang·jok, dakpile, ibagiparang. Taman a·songna mesokatena, ripengrang. Bilongen dakpile photo ka·na am·tokgiparasa bimingde. Da·o bisong photorang ka·jokenga. Angaba an·tangba ka·ri ka·jok. Cameraman-ba ga·suasa netba. Wow, tip top cameraman de. Spiderman. Ian da·o photo ka·jokenga. Iangna gitchik da·o chinga photorang ka·e ra·angoa. MP Malikming. Ian netbo. MP Malikming photo ka·jokenga. Ian MP Malikni cameraman. Ga·sukgipa cameraman. Na·song sokbagen·de, chanchim, nang·ni message-ko nikchua mo, chinga. Oe. Nang·ni message-ko nikchua. Coba bang·e sokbagen·de, chanchim. Bang·e sokbajok rode mo. Oe, bang·e sokbajok. Oe. Jajapla jor. Namel ke welcome ka·naba man·soja. Bichu ong·na. Oe. Cha·antaran cha·ani taria. Ultima dake ong·na. Ian. MP Malikni darling. Ao MP Malikni dokano garirangni jam ong·ako nikna man·enga. Uan dakpile manderang dokano cha·ani cha·na re·bagiparang bang·a. Garirangan jam ong·angpilengaha. Ka·sapae na·song dakpile garirang jam ong·pilede photo ka·nabe. Garirangko watbo. Ga·sukgipa actor-rang ibani gimin da·alde garirang jam ong·pilenga MP Malikni dokano. Hey! Hey! Walo angming tuna sike seng·a daknabe. Hey! Walo, oi Rani, oi Rona, oi Sona. bhalosa, nang·ni kaka de. Oi, sona oi, rani oi, bebe oi, darling oi, sweetheart. Nang·ko nikjode, ning·cha natcha. Ripengrang, ian da·ode Imphil Malikni dokanoni chinga re·angpilna am·engaha. Ian mande bang·a bilongen Imphil Malikni dokano. Da·alde ia Robibar ong·genchimba da·alde garirang jam ong·pilaha. Maina actor actress-rangba re·baani gimin, mande bang·ani gimin, gari jam ong·angpilaha da·alde, mande bang·emangna. Ian na·songna mesokchitetonga. Ai friends-rang wa·e supara guys. Anga da·ode ia Kholkurta bajar sambaona re·anggen. Oh, de. De, de, name angko. Hai. De, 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 hai. De, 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 de. Mitela na·songkoba. De. Ian da·ode re·angpilgenok ge·chipakna ripengrang. Na·songna ja·mano mesokaenok. Ian Imphil Malikni dokan na·songna last mesokchitetonga. Ian Kharkutta bajar chapakni re·baode Kharkutta bajaronide kilometer 1 atarangan ong·aigen. Ian bang·a actor actress-rang. Ia aro Kharkuttani saksa rapper-ba sokbaa inonan. Iarangan da·ode. Ja·mano na·songna mesokatenga ripengrang, bye bye. Ripengrang, da·alde angade ia nokon da·alde tusigen. Aro iarangde angkode da·alde wate angjok ka·pak ka·pak bisongna dakpilede ka·pak rika. Baita sal aro baita amtie bisongmang aro jok ningman watanari sikja indiba maiko dakgen mo. Chingaba ka·de ka·paka biko watangna. Indiba maiko dakgen mo. Uni gimin chingaba re·na nangaijok. Mamako ba·rikaibo ha. Baba dakngaijok. Baba. Ka·pakade ka·paka maiko dakgen chawari rimangahode donna nangan nai dakchinga. Ayao. Maiko dakgen. Mo. Do·ak matchu donang nasa man·ja, mandeko donang sika dongrik bani, baba. Jik dongemna bede inon dongaba dongpa marang. Bone ka·pakkoba ni. De, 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 de. De, de, de. De, de, de. Ian bisongde. Da·alde wate angjok anga ino Kharkutta aro A·dokgre Raja Simila ong·a baita sal donganggen anga ma·sija. Ian Raja Simila A·dokgreko Kharkuttako napange anga ian bisongchan re·angpilgen. Maiba broniko grongna man·bakuja aro nekosangko grongna man·bakuja mijalrangoni na·songna gronggen ine agana gitamang indiba maikemo dongja bisongni jakchakgijani somairang anga ga·aka. Ian bisong nirika bisongni angako nangde. Ian dokengha da·ode bisongde. De, de, de. Ripengrang ian da·ode anga Kharkutta sambao, Kharkutta bajar sambao an tusina mongjok. Iani video-ko da·al salni video-kode ian bo dainaha. Imphil Malikkoba grongjok. Nisengba sakantikon mitela. Namnikode share ka·bo video-ko. Sakantikon mitela. Bye bye.